Hi guys! I hope you're great, wonderful and fantastic! We know you miss Equilibrio, your friends, your teachers, your Polly, your Cheeky Monkey, and we miss you too. We also know that you miss playing football, playing with your friends outside in the sun, riding your bike. But we promise you, you will do it again, very soon. We hope that you are enjoying your English and German lessons and that you are watching us from your homes. We can't wait to see your smiles, hear your laughter, and listen to your stories again when all this is over and we start to school again. Until then, stay strong, happy and hardworking. We made a special song just for you because singing makes everything better. We love you! Let's sing together! Možda sada misliš da ovo smisla nema, kod kuće da sediš, nije neka šema, al sve će to da prođe i leto će da dođe, naučit ćeš da ceniš što osmehom pleniš. Pesme jer drugo ne sme, svoj život volimo, za strah mi ne znamo. Sloni se na mene i ja ću na tebe, dovoljno je to što smo zajedno. Pevat ćemo pesme jer drugo ne sme, svoj život volimo, za strah mi ne znamo. Da ostanemo zdravi, do života nam je stalo, heroji smo pravi. Pesmu ovu pevaj jer snagu ti daje, osmeh sve čuva, ceo život da ti traje. Sloni se do mene, ja ću na tebe, dovoljno je to što smo zajedno. Pevat ćemo pesme jer drugo ne sme, svoj život volimo, za strah mi ne znamo. Volimo, za strah mi ne znamo. Pevat ćemo pesme jer drugo ne sme, svoj život volimo, za strah mi ne znamo. Sloni se na mene i ja ću na tebe, dovoljno je to što smo zajedno. Pevat ćemo pesme jer drugo ne sme, svoj život volimo, za strah mi ne znamo. Dragi Ekijevci, ovo je naš način da vam čestitamo jedan od najradosnijih praznika. Bilo da slavite katolički ili pravoslavni Uskrs, ceo tim Equilibrio Kidsa želi vam svu sreću i zdravlje. Jedno čekamo da se ponovo družimo i nastavimo tamo gde smo stali. A do tada, ostanite nam zdravi i srećan vam Uskrs!